Ha'u hakarak hato'o shalom, paz Maromak nian ba kristaun sira hotu. Ha'u konvida ita-boot hodi loke ita-nia Bíblia iha 2 Krónikas, kapítulu 20, versíkulu 15. 2 Krónikas, kapítulu 20, versíkulu 15. Ita sei ko'alia kona-ba funu ne'e la'ós imi-nian, maibé Maromak nian. Ita presiza fiar katak funu ne'ebé, problemas ou difikuldades ne'ebé ke ita hasoru, la'ós ita-nian, maibé Maromak nian. 2 Krónikas, kapítulu 20, versíkulu 15. Na'i Maromak nia liafuan dehan: Rona lai, ema Judá hotu, no ema ne'ebé hela iha Jerusalém, ho liurai Josafat, Na'i hatete nune'e ba imi: Keta ta'uk, ka hakfodak, tanba ema lubun boot ne'e, tanba funu ne'e la'ós imi-nian, maibé Maromak nian. Ouvinte doben sira, povu Maromak nian, ita ko'alia kona-ba liurai ida naran Josafat. Ema ida-ne'e, nia hanoin ta'uk ba Maromak. Bíblia dehan katak uluk nia toma konta ba reinu ida naran Judá. I reinu ida-ne'e hanesan reinu ida ou nasaun ida ne'ebé nia hetan prosperidade barak loos. Maromak abensoa, Maromak tulun. Ema ida-ne'e naran Josafat, nia sai liurai ba reinu Judá durante tinan 25. Bíblia dehan katak nia sai prósperu, sai riku. Josafat nia hanorin Maromak nia povu hodi hadook an husi buat sira ne'ebé aat. Liurai Josafat nia hanorin povu hodi hadook an husi idolatria. Liurai Josafat nia mós orienta juís sira hodi julga, hodi tesi lia ho justu. Tanba atitudes sira-ne'e, reinu Judá sai prósperu. Sira hetan rikusoin, sira hetan bensaun. Maibé mosu tempu ne'ebé ke Josafat mós envolve an ho sala. Maibé Bíblia dehan katak Josafat nia hamriik hodi halo mudansa iha reinu. Nia envolve povu hodi besik Maromak. Tanba Josafat nia envolve povu hodi hakbesik an Na'i Maromak, liurai sira seluk, nasaun sira seluk, sira sente hirus, sira sente la kontente. Entaun, liurai sira seluk ne'ebé hale'u rai Judá, sira hamriik hamutuk, sira halibur malu hamutuk, hodi halo invazaun ba rai Judá nian. Sira hotu hamriik. Bíblia dehan katak reinu lima hamriik kontra reinu ida naran Judá. Bíblia dehan mós katak mais ou menus soldadu 1 juta ou millaun ida, sira hotu hamutuk hodi naksobu, hodi estraga reinu Judá. Irmaun sira hatene tiha ona ha'u-nia introdusaun, ha'u dehan reinu Judá, liurai Judá, ema ida ne'ebé ke hanorin povu hodi tuir Maromak, hodi hakbesik an Maromak, hodi hakbesik an iha Maromak ne'ebé Kriadór. Nasaun sira seluk ne'ebé la hakbesik ba Maromak, sira sente laran moras, sira sente 2 Krónikas, kapítulu 20, versíkulu 2, Bíblia dehan katak ema balu mai hatete ba liurai Josafá. Sira dehan, liurai Josafá, prepara an lai, tanba iha reinu lima ne'ebé sei mai ho soldadu sira 1 juta, hodi hamriik kontra ó, hodi hamriik kontra pini ne'ebé fiar Maromak. Wainhira liurai Josafá nia rona liafuan ida-ne'e, irmaun doben sira, nia hatudu ezemplus balu ba ita ne'ebé ke akompaña transmisaun, ba ita ne'ebé ke rona pregasaun ida-ne'e. Wainhira liurai Josafá rona liafuan ruma ne'ebé ema mai hatete ba nia, hodi dehan, imi povu Judá ninian, imi ne'ebé ke fiar Maromak, prepara an bá. Tanba ami sei mai ho millaun ida, soldadus millaun ida, ho tropas ne'ebé mai ho ferramentas maka'as, hodi oho, hodi estraga imi. Entaun, irmaun doben sira, ha'u hakarak aprezenta ba ita-boot sira atitudes ne'ebé ke ita tenke halo wainhira ita enfrenta difikuldades. Na'i Maromak nia liafuan dehan katak soldadu sira millaun ida mai hodi sobu nasaun ida ki'ikoan. Mai hodi sobu ema ne'ebé fiar Maromak. Entaun, ita haree atitudes ne'ebé ita tenke halo. Atitudes ne'ebé primeiru ita haree, irmaun doben sira, 2 Krónikas kapítulu 20, versíkulu 3, wainhira Josafá rona liafuan ida-ne'e, nu'udar ema nia sente triste. Nu'udar ema nia preokupa, nu'udar ema nia mós hanoin barak. Tanba ema dehan, soldadus rihun ou juta ida sei mai hodi kontra ó. Liurai Josafá ninia tropas ema la barak. Liurai Josafá ninia ema sira, ninia tentara sira, ninia ezérsitu sira, ninia militár sira la barak. Entaun, wainhira nia rona maka soldadus juta ida mai kontra sira, nia nu'udar líder ida, nia preokupa barak. Hanesan mós, ita aplika ba ita-nia tempu. Ema barak preokupa ho situasaun ne'ebé ke akontese. Vírus, no buat sira seluk tan. Maibé Josafá, nia nu'udar ema hanesan ha'u dehan, nia preokupa duni. Maibé, pontu kedua, nia deside hodi buka Maromak. Problemas ne'ebé nia enfrenta, irmaun doben sira, nia hanesan la tuur de'it, nia la hanesan halerik de'it, nia la hanesan tanis de'it, nia buka meius hodi buka Maromak. Ida-ne'e maka ema barak halo sala, iha problema, iha difikuldades, iha terus, preokupa barak, hanoin barak, terus, maibé sira nunka buka Maromak. Entaun ita presiza aprezenta ita-nia problemas ba Maromak. Ita presiza entrega ita-nia susar ba Maromak. Ita presiza aprende hodi iha konfiansa iha Maromak. Wainhira ita enfrenta difikuldades, nu'udar ema ita sei preokupa. Wainhira ita hasoru terus, nu'udar ema ita bele tanis. Wainhira ita hasoru problema, nu'udar ema ita bele hanesan fuan tuku-tuku maka'as, maibé ita presiza aprende hodi aprezenta, hodi temi ita-nia problemas ba Na'i Maromak. Ha'u bele rona amen? Irmaun sira, ita haree ida-ne'e. Liurai wainhira nia rona, nia preokupa, i nia foti desizaun. Nia sei entrega Soldadus 400.000. Ema ida foin konta, sira dehan katak, sira laran moras ita, tanba ita fiar Maromak, Maromak abensoa ita, Maromak halo prósperu ita, sira mai hodi ataka ita, nune'e, dehan Josafá. Ha'u hakarak konvida imi hotu hodi halo jejún, hodi konsagra an, hodi evita kontamina imi-nia an ho pekadu, evita halo Maromak triste, halo jejún. Irmãos, povu Maromak nian, ita, wainhira ita enfrenta problemas iha uma laran, ita bele konvida ita-nia feen, ita-nia la'en, ita-nia oan sira, hodi halo orasaun hamutuk. Ita bele mós envolve sira hamutuk. Iha versíkulu 4 no versíkulu 5, Bíblia dehan, povu hamutuk halo orasaun. Sira husi sidade sira oin-oin sira halo orasaun. Sira husi suku, husi bairru, husi aldeia, sira hotu halo orasaun, hodi dehan Maromak halo milagre ba. Ita agora enfrenta problema ida. Ita agora enfrenta problema ida naran vírus. Ita agora mós enfrenta problema dezempregu. Ita agora enfrenta problemas oioin. Ema ida dehan, ida-ne'e problema espirituál. Vírus ita la haree maibé iha duni. Entaun, kada kristaun presiza envolve família hodi dehan, mai ita harohan ba Maromak. Mai ita husu ba Maromak, hodi Maromak abensoa nafatin ita-nia nasaun. Hodi Maromak abensoa, proteje ita-nia nasaun husi moras, moras sira seluk. Hodi Maromak abensoa ita-nia nasaun. Ha'u bele rona, amen? Irmaun sira, wainhira ita halo hanesan ne'e, pasti iha mudansa. Versíkulu 6 no versíkulu 17, Bíblia dehan, Josafá haraik an no halo orasaun. Irmãos, ne'e luar biasa, wainhira ha'u estuda kona-ba istória ida-ne'e. Tanba ita nu'udar ema, Mona Lisa, wainhira ita enfrenta problemas, parese ke ita la hanoin hodi buka Maromak. Parese ke ita la hanoin hodi harohan ba Maromak. Ita só dehan, oh irmaun, ha'u enfrenta problema, halo orasaun lai. Ita só dehan, irmaun, ha'u hasoru susar, halo orasaun lai, maibé ita rasik la halo. Ita presiza envolve an. Bíblia dehan katak Maromak vizita Josafá ninia fuan. Maromak haree katak Josafá nia haraik an iha Na'i Maromak nia futar rai. Nia halo orasaun, outro mais, iha Na'i Maromak nia prezensa, irmãos, nia tanis. Nia halo jejún, nia dehan Maromak, haree to'ok Maromak. Ami hadook an husi pekadu. Ami hadook an husi sala. Ami halo tuir Ita-Boot nia ukun-fuan. Maibé ema husi nasaun sira seluk, sira mai halo invazaun iha rai ida-ne'e, Señór. Ajuda ami lai, Señór. Ajuda ami, Señór. Irmaun sira, wainhira Josafá hamutuk ho povu halo orasaun, iha mudansa. Bíblia dehan, iha Kedua Krónikas, kapítulu 20, versíkulu 15, Bíblia dehan katak Maromak uza profeta ida. Maromak uza ema ida. Maromak uza ema ne'ebé ke iha ligasaun ho Maromak. Maromak uza ema ne'ebé ke iha intimidade ho Maromak. Haree to'ok, Kedua Krónikas, kapítulu 20, versíkulu 14, Bíblia dehan hanesan ne'e: Na'i nia Espíritu tun mai ba ema ida naran Jaziel, Versíkulu 15, Maromak uza Jaziel hodi dehan: Rona lai, ema Judá hotu, no ema ne'ebé hela iha Jerusalém, no mós liurai Josafat, Na'i hatete nune'e ba imi: Keta ta'uk, keta ta'uk, keta hakfodak, tanba lubun boot ne'e soldadus, tropas, juta ida, tanba funu ne'e la'ós imi-nian, maibé Maromak nian. Funu ne'e, problema ida-ne'e, terus ida-ne'e, la'ós ó-nia, maibé Maromak nian. Versíkulu 16: Aban tun ba hasoru sira. Aleluia. Maromak dehan ba tropas Judá ninian, keta halai husi problema. Aban bá hasoru sira. Forma, hamriik bá. Maromak dehan, funu ida-ne'e la'ós imi-nian, funu ne'e ha'u-nian. Maibé, prepara an bá. Irmaun doben sira, ha'u aprende. Aprende hodi ita konfiansa ba Na'i. Balu halo orasaun, i hanesan: Zona, Maromak, ha'u entrega problema ba ó. Simu lai, rezolve lai. Bíblia dehan katak Maromak entrega vitória ba Josafat. Só ke Maromak dehan aban, imi hamriik lai. Aban, imi forma lai. Ita haree, Josafat dehan ba sira: Fiar iha Maromak nia profeta sira. No imi kantadór sira, imi prepara an lai, prepara imi-nia hatais, prepara imi-nia roupa, aban dadeer-saan ha'u sei haruka tropas, maibé imi kantadór, imi adoradór, imi ne'ebé ke hahi'i Maromak hatais roupa ne'ebé ke di'ak, imi sei hamriik iha oin. Ita haree, irmaun sira. Maromak promete ba Josafat: Keta preokupa ho sira 1 juta. Ha'u sei hamutuk ho imi. Maibé aban dadeer-saan imi tenke iha ne'ebá. Entaun Josafat, bom, tropa sira, imi prepara lai. Imi tokadór sira, imi hahi'idór sira, imi adoradór sira, imi ne'ebé ke hahi'i Maromak hatais imi-nia roupa ne'ebé ke di'ak. Hamriik iha tropa sira-nia oin. I Bíblia dehan, irmaun sira, enkuantu sira kanta, tanba Bíblia dehan, dadeer-saan, sira kuku hela, sira prepara an hodi bá funu, hodi oin, sira prepara an hodi bá funu, enkuantu sira prepara an hodi bá funu, adoradór sira kanta. Adoradór sira hahi'i Maromak. Adoradór sira foti aas Maromak nia naran. I Bíblia dehan, enkuantu sira kanta, aleluias, tropas jutas, reinus lima, reinus lima ne'ebé prepara hodi ataka reinu Judá. Enkuantu povu ida-ne'e kanta, Tropa sira ne'ebá, sira sai pilan hela, sira komesa xoke malu, sira komesa oho malu. Aleluia. Sira rasik oho malu. Sira rasik iha problema entre sira rasik. I wainhira povu Maromak nian, wainhira Jeremias, sira to'o iha fatin ne'ebé ba funu. Bíblia dehan, sira haree husi dook, mate-isin de'it. Sira haree inimigu sira hotu monu ona. Sira haree mate-isin de'it. Ita haree, irmaun sira, milagre. Sira la uza kilat. Sira la uza pistola. Sira la uza dimas. Sira la uza ida-ne'e. Sira bá funu. Sira konfiante. Sira iha konfiansa katak problema sira ne'ebé sira hasoru, Maromak dehan, Ne'e la'ós imi-nia, ne'e ha'u-nia, dehan Maromak. Maibé aban dadeer-saan nakukun hela, imi sai hodi bá funu, imi kanta, imi adora. Enkuantu sira kanta, enkuantu sira adora, Maromak halo servisu iha fatin soru ne'ebá. Sira hanesan xoke malu, sira hanesan funu malu, sira hanesan kontra malu. I Bíblia dehan sira hotu mate. Sira hotu mate. Hodi ha'u remata pregasaun ida-ne'e, ha'u hakarak dehan ba kristaun sira, ba ita-boot ne'ebé ke akompaña. Se karik irmaun sira, ita iha problema ida. Ah, pastór, ha'u moras. Pastór, ha'u iha problema iha uma laran. Pastór, ha'u-nia uma ne'e xoke beibeik. Ha'u-nia apá, ha'u-nia amá istória malu. Pastór, agora iha ne'e, ami hotu servisu la iha. Kualkér funu espirituál, entrega ba Maromak. I ha'u-nia aplikasaun iha momentu ida-ne'e, kualkér situasaun ne'ebé ke ita enfrenta, ah, pastór, ha'u moras, entrega ba Maromak. Kualkér difikuldades, entrega ba Maromak. I Maromak nia promete, nia dehan: Funu ne'ebé imi hasoru, la'ós imi-nian, maibé ha'u-nian. Amen, igreja? Fiar bá. Pastór, entaun ha'u halo saida? Entrega ba Maromak, i ita só adora de'it. Enkuantu Josafá ho ninia ema sira, Paulo, ho adoradór sira, ho tokadór sira, irmãos, ha'u imajina, soldadu sira iha ne'ebá, sira haree adoradór sira, sira haree kantadór sira. I wainhira sira kanta iha ne'e, Maromak servisu ne'ebá. Sira fó grasa Maromak, Maromak halo servisu ne'ebá. Sira kanta iha ne'e, Maromak servisu ne'ebá. Wainhira sira mai haree fatin, sira haree, sira hotu la iha ona. I buat ne'ebé kapás, irmaun sira bele haree Kedua Krónikas ou Kedua Tawarikh, kapítulu 20, Bíblia dehan, soldadu sira, irmaun, soldadu sira husi reinu Judá gasta loron tolu. Loron tolu hodi foti soldadu sira-nia sasán ne'ebé mate. Sira gasta loron tolu hodi foti kilat, ou buat ne'ebé tempu modernu ne'ebá, timas, rama, sira gasta loron tolu, tanba ema 1 juta. Ho grupu ki'ikoan. Ne'e milagre husi Maromak nian. Entaun, irmaun sira, problema ne'ebé ita hasoru agora iha Timor, mai ita hamutuk halo orasaun, mai ita entrega ba Maromak, Maromak, toma konta ba, Señór. I ita iha ne'e, ita la murmura, ita fó apoiu ba Estadu, ita fó apoiu ba Ministériu Saúde, maibé ita nu'udar kristaun, proteje an, la'ós duni, maibé ita nu'udar kristaun presiza hahi'i no adora Na'i Maromak. La'ós murmura, la'ós hatún, la'ós ko'alia aat, maibé ita sei foti aas Maromak nia naran. Hanesan uluk Maromak halo milagre tempu uluk, hanesan mós nia bele halo iha ita-nia. Ha'u konvida irmaun sira, mai ita halo orasaun. Ha'u hakarak mak ita-boot aprezenta ita-nia funu ba Maromak. Ha'u la hatene, ha'u la hatene ita-nia funu saida, ita-nia difikuldade saida. Ah, pastór, ha'u servisu la iha. Pastór, ha'u iha moras iha kotuk. Pastór, ha'u iha moras iha estómagu. Pastór, ha'u iha moras, ha'u-nia pai moras, ha'u-nia mãe moras. Pastór, ha'u-nia servisu la iha. Pastór, agora situasaun susar boot. Problema ida-ne'e, entrega ba Maromak. Pastór, ha'u-nia laran taridu, entrega ba Maromak. Ah, pastór, ha'u ta'uk loos, entrega ba Maromak. Funu ne'ebé ita hasoru, fiar ba, la'ós ita-nia, maibé Maromak nian. Entrega, aprezenta ba Maromak. Mai ita halo orasaun. Aleluia. Aman Maromak santu iha fatin aas. Maromak poderozu, Maromak kriadór lalehan no rai. Maromak, ami hakarak aprezenta iha Ita-Boot nia futar rai. Problema Ami entrega ba Ita-Boot. Maromak, Señór, ne'e difikuldades boot, ami entrega ba Ita-Boot, Señór. Toma konta ba nasaun ida-ne'e, Señór. Toma konta ba nasaun doben ida-ne'e. Fó autoridade, Señór, ba lideransa sira. Maromak, ami, Ita-Boot nia povu, sei adora de'it, sei hahi'i de'it Ita-Boot. Ba ema ne'ebé ke akompaña, Señór, pregasaun ida-ne'e. Maromak, abensoa sira, tulun sira, hafanu sira, halo sira hakmatek, Señór, iha Ita-Boot nia prezensa, hodi Jesus nia naran. Amen. Amen. Irmaun sira, ita bele hakmatek iha Na'i Maromak nia prezensa, halo ita-nia parte. Fiar Maromak, fiar Maromak. I Maromak, com certeza, sei abensoa ita. Kristu nia dame, Kristu nia pás, komuñaun no konsolasaun Espíritu Santu sei hamutuk ho ita. Maromak fó bensaun. Shalom. Aleluia. Amen. Amen.